Istor. Beaj vras Oscar. Hir e kav Oscar e amzer hiziv. Plijout a rafe dezhañ nijal, met n'en deus askell ebet. Sellet a ra en ur hunvreal ouzh al laboused o nijal en oabl. A-daol-trumm e teu ur mennozh dezhañ. Emañ o vont da sevel eskell. Dastum a ra tammoù koad ha pluennoù en e liorzh. Degas a ra pep tra en e garrdi ha kregiñ a ra da labourat. Gwiskañ a ra e zivaskell nevez-flamm, mont a ra e-maez ha fui ! Kaset eo Oscar gant an ael-greñv, uheloc'h-uhelañ. En oabl emañ Oscar. Gallout a ra nijal. Deiz bravañ e vuhez eo. Ober a ra troioù ha loupingoù. Mont a ra uheloc'h-uhelañ. O tostaat d'an heol-mañ. Tomm eo. Re domm. O teuziñ-mañ ar peg a zalc'h pluennoù e zivaskell. Kouezhañ a reont unan hag unan, betek na chomfe pluenn ebet. O kouezhañ 'mañ Oscar. Kouezhañ a ra buanoc'h-buanañ ha pok ! Erruout a ra war gein ul labous. Adarre ? eme al labous. Da gentañ on bet goloet gant peg gludek ha bremañ un den. Chañs en deus bet Oscar. Dous ha klet eo pluñv al labous. Petra eo da anv ? Da belec'h emaout 'vont ? eme Oscar. Chann eo ma anv. War-zu an norzh emaomp o vont gant ma mignonezed evit tremen an hañv. Diwezhat omp, n'hon eus ket amzer da chom a-sav. Dont a ri ganeomp. Ha setu penaos eo kroget beaj bras Oscar. Met an dra-se zo un istor all. Istor. Lulu hag ar viskoulenn.